Ipi dinga leiset chunga hi inehkhel ji ihi ham? Ahilouleh ipi dinga ikal ji ham? Ahilouleh ipi dinga ilungneo ji ham? Kineplelna ho hi itile hung um ji ham? Hiche ho jouse hi ikinepna, ikipana, ahilouleh ilungmonpi pa, ilungmonpi khel ji ahi. Ajeh chu tuni nikho a nang le kei ilungmonpi ji, adang hilou. Nungah gollhang a ding adongma nu ham, adongma pa ham alungmonpi. Ahilou ahile, sum le pai a anu le apa a kinem. Anu le apa a kona ima jouse angaichat jouse mu dinga kinem. Ahinla anu le apan ahin pe jou lou teng ahile, ahilou ahile adongma nu ham, adongma pa ham, aman adei banga ima ahin pe jou lou teng ahile, sum le pai hen lang, ahilou le phat hijongle ape jou lou teng ahile, mihem tampi hi kana ichuh uvin, chuteng le mihem tampi hi lhasetna ichuh uvin ahi. Ahilou ahile mihem abang khat ma chu sum le pai a kinem. Sum le pai a kinem val a, sum le pai amu ding bang ahilou le akinep banga ahung lou teng ahile lungneo mihem tampi. Ahilou ahile mihem abang khat ma chu ihetna, ichihna, thepna pa ahi kinem, kisong val, eisanga aching jo, athem jo, chuteng le abol thei jo, ahoi jo, apha jo imu teng ahile, mihem hina ilung aneona kom tampi aum jin ahi. Tuni khon leiset chunga hin mihem tampi hi aching thei in, chuteng le mihem eisanga ching le, eisanga he le, eisanga bol thei atam teng ahile, mihem in lungneona jong kinei thei in ahi. Chuteng le hiche lungneona inei teng a chule hinkho hi setna lam amano jing jeng in ahi. Tuni nikho a ikinepnau, ilungmonpiu, chuteng le ikingaina ho jouseu hi amang thei thil, chomkhat louva loi le pai jong chomkhat louva eidalhah thei. Ahilou ahile dongma nu dongma pa ham jong phat chomkhat louva eikhen thei. Ahilou ahile nu le pa jong phat chomkhat louva eia kona gamla thei. Ahilou ahile sum le pai jong phat chomkhat louva eia kona mang thei. Hiti tobang amang thei thil, phat chomkhat seh seh a hung um ding thil hoa ikinep jiji uva hi, ikinem khel jiu chuteng le gentheina hahsatna tampi chu jiu. Bible chang khat chang ni hin sim kate, hoitah in ngai la. Acts bung 12 chang 5, chang 6, chang 5. Hijeh chun Peter chu songkul a akhum un angah tauve. Ahin houbung min ama ding chun Pathen henga lunglut tah in ataopeh un ahi. Chang 6. Chuin Herod chun kaidoh dinga agot jan tah a chun Peter sepai ni kah a thihkhao ni a kihena imu ahin. Angah ho jong chu kotbul a dinga songkul chu ngah jinga ahiuve. Hiche lai hin Peter hi asopipa, aseijui chankhompipa James hi kithat ahitai. James hi Herod in atha ahitai. Ahinla chua hi Herod hin Peter jong hi amatna songkul a akhum ahi. Ama jong hi seithei lou ahi. Ama jong hi jinga tha ding, Jews te masanga tha dinga agot lam ahitai. Ahinla hiche lai hin Peter hi jan in nomtah in hiche sepai teni kikah lah chu nomtah in aimun ahi. Hiche laiya aloi khat jan ni a kithat ta a, ama jong songkul a um ta a, jing le thai a ama jong athi ahin kisei thei tilou. Ahivang ama laiya mongtah le nomtah a imut thei ipi jeh ham? Hiche laiya ama hi Hatchungnung Pathen a kingai ji, Pathen thilbol theina a kinep ji, Pathen a akichol ji ahi. Hi aman atahsan ji ipi ham itile, Pathen in aphal a ahi ahile keima jing teng kathi ding ahi. Pathen in aphal lou ahile keima vang huhhinga ka um ding ahi ti. Ima jouse Pathen khut a kipedoh a, Pathen koma akisurrender phat na ahi. Ama nomtah a kicholdoh a. Ahivang ama nomtah a kicholdoh vanga Pathen, aman ahou jing jeng pa, aman athu asei le pi pa, ama kin a kimanchah pi pa, Pathen hatchung, i Pathen, nang Pathen chu ama hi kichol lou ahi. Hichu chu Pathen in jan in vantil ahin sol in Peter chu hiti thihkhao a kihenna a kona chu ahin puidoh tan ahi. Hichu chu aman nomtah in hiche lai songkul a kona chu ahin puidoh in, ama aloi apai ho, chuteng le aseijui chankhompi ho chu nomtah in akimu kit tan ahi. Tunia iseidoh nom u chu ipi ham iti ahile, Pathen kingai u hite, Pathen hatchungnung longlou thil in kingai u hite. Ajeh chu Sam bung 37 chang 25 chun ipi asei em itile, keima kachapan laiya pat tu ka upat gei hin, mi dih donlou a akikoi lam kamu pon, achate kutdoh a apan lam kamu poi ti. Hijeh chun hiche laiya asei chu ipi ham itile, hiche David, hiche labu jihpa hi, keima kaneo a pat in tu gei hin, tu ka upat gei hin, Pathen midih ho hi donlou a akoi lam kamu khapoi. Chutin achate geiya genthei lam kamu khapoi ti. Hijeh chun hiche laiya aman asei pen tah, Pathen ama kingaite, ama kingaite, neh le chah ape jing jeng in, chutile ama kingaite, Pathen in donlouvin akoi ngai poi ti akimu chen in ahi. Chuteng le ani channa a chu ipi ham tile, Proverb bung 11 chang 28na a chu ipi asei em tile, anei le agou ahaona kisongpa chu iti jongle agumgoa hung kitung ding, midih ho vang chu thingnau banga engsel diu ahi. Hijeh chun eiho nei le gou a ikison jiuva chutile ibol theina ikison ji teng uva le agumgoa imacha bol theilou banga nikhat teng kitun jiu ahi. Hijeh chun tuni khon lai midih ho vang chu thingnau banga engsel diu ahi. Pathen a kingai jing ho, Pathen a kilhandoh jing ho, Pathen a lungmong jing ho chu amaho vang thingnau jing banga, thingnau banga engsel jing jing diu ahi. Chuteng le Psalm number 125 chang 1na chu ipi asei em tile, Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahi. Tonsotna ama suhling ho hilou ding ahi. Hijeh chun tuni khon ikingainau Pathen ikingai u hite. Chuteng le ikicholnau Pathen ikichol u hite. Sum le pai in kichol pou hite. Idongmanu, idongmapa in lungmong pou hite. Idongmanu, idongmapa in kichol pou hite. Iloipa in kingai pou hite. Lungmong pou hite. Inu ipa jong lungmong pou hite. Nabol ngei ngei a le nikhat teng, tunia nakap ban jong a nikhat teng nakap teitei kit ding. Ajeh chu hitobang thil ho jouse, nu le pa hilou, loi le pai, dongmanu, dongmapa hilou, sum le pai ho jouse hi phat kikhel ta dungjuia kikhel thei. Ahinla hatchungnung Pathen, nang Pathen, kei Pathen vang chu tuni, jani tuni chule atonsotna bang hi jing jing ahi. Ama kikhel ngailou, lungset longlou a eingailu jing jing le, eilungset jing jing, eikhoto jing jing Pathen ahi. Hijeh chun ama in kingai hite. Ama in kinem hite. Pathen a nakingai poupou a le Pathen najumso. Nakhonung hinkho a ding, natohna ding, ahilou le nakhonung a natoh ding, natham ding, nathilbol ding, ahilou naji ding, ahilou le nakhankho ding geiyin Pathen in kingai. Chutile Pathen aman ahin kivetsui ding ahi. Pathen a kingai, ikingai teng uva le Pathen mohseh umpoi, Pathen in achate khankho ding agel. Peter nomtah in jan in eimu ahi, eimu ahi. Ahinla Pathen in ama khankho ding agel pen hiche songkul a kona chun aman betkei chan ahin puidoh ahi. Hijeh chun nang le kei jong Pathen a kingai hite. Pathen in lungmong hite, Pathen a kinem hite ti kiseipeh nom, ikitilkhou nom nau hite. Achaina kei geiya naphat manlu tah nahin peh a, nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei. Chuteng le hiche video a dinga, hiche channel a dinga athah le lungset tah in hiti tobang video kitilkhouna ho namu jing jing theina ding subscribe nahin bolpeh un, chuteng le notification bell jong nahin on peh un lang. Chuteng le hiche video jong hin like, share, comment jong nahin bolpeh ding kahung taovin ahi.